hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning, Jun lai shata, 14 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. KIA masat 1 dap nawng daju, masat 253 dap nawng dap dung makawp maga ginra kaw, Jun lai 13 ya shana, 7 manit 30 PM aten daram hta, Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai re. Waimaw maga na lung wa ai Myen hpyen dap ni namdawk nna, Myitkyina Manmaw lam ntsa, jabu hte mali yang lapran gale pru wa ai majaw, ang katut gasat poi byin ai lam chye lu ai. Malang Zup mare kaw lai wa sai, Jun lai 12 ya shani hta mung, Waimaw maga de na htu nga ai dai Myen hpyen ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai majaw, gasat poi byin ai lam nga ai re. Masat 2 dap nawng daju, makawp maga ginra, Mai Sak Pa hpyen man hta mung, shani shagu ngu na gasat poi byin nga ai rai nna, Jun lai 13 ya hte Jun lai 14 ya shani hta mung, lahkawng maga laknak kaba hte matut manoi gap gasat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Manmaw hte Myitkyina mawdaw lam ntsa, Daw Hpum Yang mare hte makau grup yin hta hpyen majan bai byin hpang wa ai majaw, dai makau grup yin hta nga ai mare kahtawng ni gaw hpyen bai koi yen nga ai re hpe chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai mare kahtawng ni gaw, Buhtang Yang, Hka La Yang, Dingga Zup Ra hte Dinghkung mare ni rai nna, ya aten hta Numlang Hkalup Hpung nawku jawng wang, Awng Ta nawku jawng wang hte Daw Hpum mare ni hta shingbyi nga ai lam chye lu ai. Ndai mare kahtawng ni gaw hpyen koi yen dabang kaw na bai wa nna, gaw gap let nga hpang ai mare kahtawng ni rai nna, ya bai koi yen nga ai mare kahtawng ni hta nkau gaw mare ting koi yen ra ai zawn, nkau gaw ma kaji ni hte sak kaba ai nta masha lu ai ni sha koi yen let, shiga madat let nga ai mare ni mung nga ai nga nna, Dingga Buga Hpung a hpung woi shara ya na zawn tsun ai. Jun lai shata praw kaw nna ginjaw ginra maga de Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt hkawm ai lam nga ai majaw, ginjaw ginra, makawp maga ginra hte ni htep ai Manmaw hte Myitkyina mawdaw lam ntsa, shani shagu ngu na gasat poi byin nga ai majaw, mawdaw lam makau grup yin hta nga ai mare kahtawng ni gaw kalang bai hpyen koi yen nga ai re. Shwigu ginwang kata na hpyen koi yen hkawm nga ai hpyen yen mung masha ni kaw, tukwi ana machyi ai masha law wa ai majaw, tsi mawan karum ningtum ra kadawn nga ai re lam hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Shwigu ginwang kata na, Mangwi, Sitau, Nawnglatji, Namlat, Manna, Manhka, Simule, Simuji mare ni, kaga mare ni gaw lai wa sai Mat shata kaw nna, Shwigu ginwang dap dung 12 mara kata kaw Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala byin ai majaw, nam de mai byin ai hku nna, hprawng koi yen nga ai mung mare masha ni rai nna, ya ten hta machyi makaw byin ai masha gaw law wa, tsi mawan gaw n lu re ai mayak ni byin hkrum nga ai lam chye lu ai. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw, buga ginsum kaw sha mai byin ai hku nga taw ai re hte, yinam ladaw mung rai nna, hka n san seng ai majaw, lu lang hka mayak nga ai sha n-ga, nbung marang n shim ai a majaw, machyi makaw byin ai lam mung law wa ai re. Ya ten hta tsi mawan n lu ai majaw, nam hkan na tsi lap hte, jan mani lap hpe sha shadu lu rai nna, mai byin ai hku nga taw re lam hpyen yen mung masha ni matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta nam kaw hpyen koi yen nga ai mung mare masha marai 200 jan nga ai kaw na, marai 50 jan gaw tukwi ana kumla hte machyi ai rai nna, marai 40 jan ram gaw jahkru kan mase re lam matut chye lu ai. Shwigu ginwang kata gaw Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA, KPDF pawng bawm hpyen hpung ni kawn gasat gala byin ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn sanat kaji kaba nbungli hte gap jahkrat bun ai sha n-ga, mare hpe da sang wan nat jahten ai majaw, mung mare masha ni a dum nta 1000 jan wan hkru hkrum mat ai hpang kaw nna, mare masha ni dumbru dumbra rai kadai mung kadai chye ai hku hpyen koi yen mat nna, nkau gaw mare de bai wa nga sai rai tim, nkau hpyen yen ni gaw ya ten du hkra, nam hkan naw koi yen nga taw ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Junlai shata 3 ya shani kaw na, Bukung mare hte mare makau grup yin dap jung nga nna, hpyen shamu shamawt lam galaw nga ai majaw, mare masha ni hprawng ra na zawn, nga ra na zawn rai nna, hkrit tsang nga ma ai lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Shani shagu marang htu sawng ai majaw, lanai hka kaba wa nna, mare kata dum nta hkan hka lim shang wa ai majaw, mare masha ni hkawm sa hkawm wa yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Lanai ginra gaw Junlai praw 1 ya shani kaw nna, shani shagu marang ding yang htu nga ai re majaw, lanai hka kaba wa nna, mawdaw lam hkan dum nta hkan hka lim shang wa nna, hka kaba sawng ai nta ni gaw gan koi yen ra ai hte, mare kata hkawm sa hkawm wa galaw ai hpe hka li lang nna she hkawm sa ra ai re hpe chye lu ai. Hka kaba ai majaw, dum nta mare kata hkan hka lim shang wa nna, nga shara hkawm sa hkawm wa hkrun lam hta yak hkak nga ai sha n-ga, i sun hkan hkai da ai si maw si mai hte, mam ni mung yet hten ai hte, ya na zawn marang ding yang naw htu nga na rai yang, lanai hka makau hkan nga ai mare kahtawng ni gaw, hka hpyen hkrum sha wa mai ai majaw, grai naw hkrit tsang ra ai masa nga ai ngu nna ginra masha ni tsun ai re. Lanai ginra gaw shaning shagu ngu na yinam ladaw ten hta marang htu sawng nna hka kaba ai lam ni byin nga ai re. Lai wa sai 2022 ning hta mung hka hpyen hkrum nna dum nta htinggaw 400 jan koi yen hkawm ra ai lam matut chye lu ai. Uru ginwang ginjaw masat jahku dap ba kata Junlai 14 ya shani, 8:00 AM aten ginwang ginjaw sutgan dap gawk nu kaw, sutgan dap kawn woi awn let hpaw sharin ai masat yang langai hkunkang jahpan jarang wunkat yu hpawng hpe galaw la lu sai lam na chye lu ai. Hkunkang hkanse jahpan jarang hpaw sharin ai lam gaw, Wunpawng mungdan shanglawt kawngsi kaw nna lam masan ya ai hte, mungdan sutgan dap a npu kata hpaw shakawn da ya ai hte maren, ahkun hta ai hte seng nna, jum tek sa wa ai shaloi, mungsha ni kaw du hkra, tatut ahkun hta sa wa ai lam hta, gam gun ni yawng mung chye na hkawn hkrang ai hte, galaw gun hpai lu na matu sha n-ga, mungsha ni hpe mung ahkun hta ai lam hte seng nna, hpa majaw ahkun hta ai ngu ai lam hpe tsun dan lu yang she, magam bungli hta mung awng dang lam lu na re majaw, ya na zawn hpaw sharin ai re lam, salang kaba wa du la nu dip aw tsun dan ai. Lai saga re majaw gaw, ndai hkawn hkanse hta sa wa ai bungli hta yawng gaw magam gun masha ni yawng gaw, grau nna chye na hkawn hkrang lu hkra, mung shawa ni hpe dai ni hta sa wa na dai ni, ndai hkawn hkanse hte seng ai lam ni hpe, kaning rai nna hap, kaning rai nna hta sa wa nga ai, kaning rai bang ra ai ngu ai lam ni hpe du hkra shawng i chye na hkawn hkrang yang she, anhte bungli galaw hta mung, mung shawa ni mung anhte ntsa e makam nga ai, mung shawa ni mung grau nna chye na hkawn hkrang ai hte, anhte hta bang ra nga ai mungdan a hkawn hkanse ni hpe shanhte mung bang ya lu na re. Rai majaw gaw, ndai bungli galaw sa wa na magam gun ni yawng gaw, grau nna chye na hkawn hkrang u ga matu, dai ni ndai mungdan sutgan dap kaw nna masan ya sai hte maren, ndai hkawn hkanse tara ni, galaw sa wa na jahpan jarang ni, ja gumhpraw hte seng nna jum lang sa wa na tara lam ni, nang gaw anhte wunkat kadun rai nga ga ai nhtoi 20 ya, 22 ya ram e, sharin hpan gaw daram, aten gaw daram na, ahkun na sharin ya ai lam rai saga ai. Rai nga, madung hkun na gaw anhte yaw shada lam gaw, grau nna mung shawa ni chye na hkawn hkrang u ga, anhte galaw sa wa na, hta sa wa na, magam gun kaji kaba yawng mung, chye na ai hkun na, mung shawa chye na, hkawn hkrang ga mung shawa hpe, tsun sang lang dan le i, dai ni na sha gumhpraw lam dai hku, dai hku re ngu lam ni hpe yawng chye na hkap la nna, hta sa wa lam hta n tut n dang rai u ga, ngu nna yaw shada let ndai wunkat hpe, hpaw ai lam rai ga ai, ngu nna tsun dan yu hku re. Lamang hta Uru ginwang ginjaw, Shingtau Tingnyang Up, Salang Kaba Nhkum Tu Awng kaw nna, hpaji jaw mungga shaga ya ai hte, wunkat yu sai jawng ma ni, tachyut magam bungli law gun hpai sa wa ai ten hta, mung shawa ni hte kanawn masum tsun shaga ai lam hta, si mani ai ladat ni hte tsun shaga na lam, myit hpraw san seng ai hte ladat jaw jaw galaw gun hpai sa wa lu na matu, sutgan dap du, Salang Kaba Wa Du La Nu kawn shatsam mungga shaga ya ai re. Dai ni yu ai jawng ma ni hpe gaw, mung shawa ni kaw na de mungdan asuya ja gumhpraw ni hpe hta lahkawn na anhte lit, anhte lu sai ni re majaw gaw, dai ni gaw nanhte, anhte yawng gaw, ndai anhte asuya mungdan asuya sha shang gumhpraw grau na law htam jat wa hkra, sharin ya na re, shakut ra na re, shaja ra na re, myit lawm hkum lawm hte anhte galaw sa wa na re, ndai ya, sharin ya ai jahpan sharang ni hte maren anhte galaw ra ai bungli ni hpe atsawm sha agyin agoi rai nna galaw tang madun, galaw ai lam ni i, jahpan shatup ai kawn hkawt gumhpraw sa, kawn hkawt gumhpraw ap sai, kawn hkawt si na hkrang masa hkrang hte hkrak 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 rai nna galaw gun hpai sa wa na re. Rawng gaw shawng lam de sha gumhpraw tam bram nga ai anhte ni re majaw gaw, dai ni gaw hpyen wa kata re, hpyen wa up hkang ai pu hpe anhte shamu shamawt hkawm sa re majaw, lam shagu hta sadi maja ra na ga ai. I, mahkra mahkra i anhte gaw, tsun ai shaga mung sadi maja ra na ga ai, galaw hkawm sa kawn mung sadi maja ra na ga ai. Bai nna, anhte gaw mung shawa hpe mung, si mani ai hku i, tsun shaga ra na ga ai, si mani ai hku nna, mung shawa hte kanawn masum ra na ga ai, mung shawa kaw na anhte mungdan ja gumhpraw ni hpe hpyi la nga ga ai, hpyi la ai ni rai nga ga ai re majaw, mung shawa n na ra nan zawn, mung shawa hpe nhtan shai nan zawn ai ga ni mung n shaga ga, i, tinang galaw ra ai bungli gaw ndai re ai ngu nna mung shawa ni mung atsawm akawm chye na hkawn hkrang ga tsun nna, mung shawa ra sharawng ai magam bungli hku na anhte galaw ga, ngu nna ma, hpaji jaw ai lam ni mung nga saga ai. Rai yang gaw, anhte gaw ja gumhpraw tam ai ni rai saga re majaw gaw, ja gumhpraw hta myit san seng ra ai, hpraw san ra na ga ai. Lu ai mungdan asuya ja gumhpraw, mungdan asuya ja gumhpraw tai hkra, byin hkra anhte dai hpe lit la ra na ga ai. Rai yang gaw, ndai ja gumhpraw tam ai lam hta mung grai shakut shaja ga, sadi shaja, sadi sahka let tam ga, ja gumhpraw tam myit hpraw myit san ga, ngu nna tsun dan yu hku re. Sharin ginhpan ni hta ahkun hkan se hta sa wa ai lam hta, pawkcha ka di ka jaw ai, ka htung ka lai ni, ja gumhpraw hte seng nna ap ya ai lam, hkap la ai lam, ja gumhpraw jahpan jarang tang ai lam yawng jahpan yawng ginhpan masum hpe sharin ya ai re lam hte, ya na zawn hpaw sharin ai gaw, 29 daba kata nambat 1 hpaw sharin ai rai nna, jawng yu sai jawng ma yawng marai 107 tup ngut kre la lu sai hte, nhtoi 7 tup sharin hkap la sai re hpe shi sawk Uru brang tang dun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.